BELLA RAGAZZI CEREMI IN ANSETS Siamo tornati qui con un nuovo video Oggi siamo tornati con Clash Royale Che è una serie che facciamo praticamente ormai sempre Fissa sul nostro canale Vi faccio vedere un po' come sono migliorato Vi faccio vedere sempre l'account di me perchè registrava in casa mia E lui sta un po' de merda Ho tipo 860 trofei Comunque dite se mi avete tipo troppo bianco Perchè ho tipo messo una luce dietro E se mi vedete male Voi lo dite al prossimo video, migliorerò Comunque come vedete sono 1875 trofei Siamo in Arena 6 Cercheremo Di arrivare all'arima sette Nel prossimo episodio di arrivare all'Arena Royale Adesso noi dovremmo fare il balutare la corona Come sapete l'altra volta è andata a fine in male Noi ci proviamo Fiamo degli attacchi così Ci proviamo a vedere come va Come va va Se no non va Perciò Questa è la mia deck Che non è cambiata sostanzialmente Ho soltanto rispetto all'ultimo video Ho migliorato gli sgherri Io l'ho portato a livello 8 400 lo servono per l'anove Esatto Poi ho sbloccato Nel frattempo ho sbloccato Il cucciolo di drago Che non riuscivo a trovare Diventato tipo Moby Dick per me Facevamo uno tutti e non riuscivo a trovare E ho sbloccato anche il pecca E l'ho portato Anche lo miglioriamo adesso Lo portiamo a livello 2 Usiamolo A posto del gigante Volemmo usare pecca Però no è più forte Lo so Ma come Prima era più forte il pecca Eh però il fatto è che A livello 2 è più forte Tra il pecca a livello 2 Il gigante a livello 5 E meglio il gigante a livello 5 C'ha solo più punti ferita C'ha più punti ferita E basta A punti Eh ma costa 2 e meno delisir Cioè quella cosa fa la differenza Tra il figo il pecca Ah vedi abbiamo trovato uno Che sta alla royal arena E Figo non c'ho mai giocato Alla royal arena Incompetitive Porco cane Questo c'ha il principe nero Oh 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 Ma carica così Ma no ma ancora è lo glider Vedi che c'ha il principe Perde tipo la cosa E poi Ma non era così il principe Vabbè regà questo c'è far culo Questo c'è far culo Come una capanna Oh dai un po' Guarda tanto ci ho messo a buttarlo giù Allora ragioniamo Pile i pizze Sto prendendo un po' i pizze Sì Allora io metto il gigante Poi metto i goblin qua E la facciamo fuori in tre siena Con di nani Ok Proprio così Dietro ci mette il gigante Ci manda mogli arciarini Certo E vediamo come va Male Perché vedi Perché guarda chi arriva Ma non c'è problema Perché noi mandiamo Loro Sì No no però guarda Gli sto tenendo testa Sì Come no Oh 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 Va bene oh Ma non c'è tanto No non proprio Ma non mi manda il ghiaccio Che ti ammazzo Ok Vai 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 correte Piccoli barbarini Vabbè puntiamo al pareggio No no puntiamo a buttarlo giù d'astuzia Ole Quanti cazzo ce n'ha Dove C'ha un nuovo specchio Struzzo Specchio specchio Dai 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 che gli fanno qualcosa Dai che i due danni gli fanno Eh non posso Troppo argento Dai che schifo Eh Eh Bad Bad Niente Siamo mezzo perso Regà Ma non Ma un po' mezzo Guardate Addirittura Parte dei dissing Wow sei forte Sei forte Wow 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 Sei proprio forte Vaffanculo Vabbè comunque La famosa è un'altra battaglia Adesso però abbiamo il gigante Possiamo lanciarlo subito Io odio quando non mi da il gigante all'inizio Lui però ha messo una tesla E noi gli damo una teslata Allora Adesso appena la tesla va su Non facciamo niente Facciamo No eh Sarà inutile Ci mettiamo questo Qua Guarda Guarda che palle Quanto la odio la tesla Quanto deve morire male Da 1 a 10 Tanto 1 a 10 tanto Giustamente La tesla non manco fa il primo colpo Ok No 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 L'odio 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 Guarda i danni che mi sta a fare Però porco cane Quello grider non ci voleva Continuiamo così Sei stata azziata prima Però stavolta Mi tengo i sgherri E gli arcieri Che mi metto per lo grider E mamma mia Mi ghiaccia Mi ghiaccia Guarda Mamma mia L'odio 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 Ha preso Oh Tagli Ma che è? Replay Come la prima Adesso c'è un problema Come la difendiamo con la torre Tocca tenessi la ghiacciaia Adesso Molo è pronta Oh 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 grider Oh grider Oh grider Non c'è di mai arriva a te la No ci arriva Ci arriva Non c'è di mai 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 Ci arriva Oh No Guarda quanto mancava di là Guarda quanto mancava di là Guarda quanto mancava di là Prima cambia deck regà Metti il mini pecca Il pecca Prova un deck col pecca dai Mettiamo un pecca O grider pecca Alla famo pecca Che peccato Fai mettere lo grider Ce l'hai già Lo grider è un po' ferocio Ce l'hai lo grider Poi mettiamo questo Poi mettiamo la ghiacciata per forza Il ghiaccio Ok La mettiamo al posto del Dei goblin Io ti date farla così Mettilo lo da te scheriti Posso dare la moschettiera No Costa troppo poi Ma che costa 4 Fida ti costa Costa quanto la moschettiera Proviamo così Fa cagare così Vediamo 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 Ci proviamo Ci proviamo Ci proviamo Io direi di mannare pecca da una parte E tutti dietro Perché solo così puoi fare Vai pecca Vai e uccidi Però è piccolo Ma quanto ci mette a cos'ha Lui ci risponde col golem Per forte il pecca Molto per forte il golem Però costa di più Alla gli mandiamo un moschettiere dietro Ma non cagare Guarda il moschettiere Diamo una cifra Tu neanche le immagini Gli mandiamo gli sgherri E qua ci mandiamo le freccette Oh gre belle così Tutti sotto Mamma mia Che bella tirata Che cazzo sto dicendo Non lo so Che bel tiro che ho fatto Che belle gare Non è in casca mai Arpecca E no Tomatore di cinghiali Ma mia statura Che gli ho buttato giù Quanto gli ho buttato giù in poco tempo Che serviva Arpecca Testa di cazzo Altro moschettiere Vai guarda quanto gli levano Guarda che dici Guarda che roba insieme Fanno troppo male Tu dici che fa schifo Il moschettiere Ma cagare Ma aspettiamo Se ricarichiamo fino a 10 Manno me il pecca E la chiudiamo Mettilo Greider Mentre lo pecca regà Buttame giù Mo Se ci riesci Buttame giù O Greider che si tanca tutto lui No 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 Frecce Frecce Ma tirate malissimo No ma che Ho preso tutti Ah bello Ma io so Congelamento Che cazzo ce l'hai a fare Che l'hai messa a fare Mi sta tranquillo Devo fare così Se voglio più a tre stelle Io ho lasciato una cosa No a posto così E me ne pareggiamo Oddio vado a perdere Oddio Oddio guarda che cazzo hai fatto No no tranquillo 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 Guarda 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 Perché c'è un arciere Che va di là Guarda guarda Non mi devi che vado a perdere Guarda guarda Ok non è detto Non è detta l'ultima parola Fermo Pista cazzo L'Ogreider al volo Aspetta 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 Dobbiamo pensarla bene qua Lancia L'Ogreider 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 e congelamento Aspetta Aspetta lancialo Vai Dai Ogra Dai Ogra Dai Dai la botta La botta Ma mi lo cacci Ci stanno le frecce Ci stanno le frecce Ci stanno le frecce Il golem E frecce Olè Olè E il mio deck È vincente Sì ma quanto hanno rischiato Che piassessero il corone No ma io l'ho fatto Poi a posta la torre Capito qual è l'idea mia Perché se non piava la torre Vincevamo là Allora finiamo con una vittoria Siamo a 4 corone E stasera mi ci metterò A finirle Poi aprirò questo coso E speriamo di trovare finalmente La cosa leggendale Lo seconde ghiaccio Cazzo Lo trovano tutti Non lo troviamo noi Siamo l'unici stronzi Che non lo trovano Se questo video vi è piaciuto ragazzi Lasciamo 5 like Abbiamo perso la bellezza di 70 trofei Era 1875 E ora era 185 Come sempre noi ci bicchiamo Al prossimo video Dove usci Due neri in video Quelle doppia Di nuovo Quello lì Quanto mi conosci Mamma mia E quindi seguideci Perché siamo Gente da seguire Certo E niente Noi vi vediamo Al prossimo video Bella Ciao